Bye-bye! Ambal ka mo, babawi tayo. Bawi! Okay. Oh, grupag. Tanan. Grupag. Ah, nanang lumpat. Gapa bilog bala. Lumpat. Left right bala. Ah, pa-thank you ka mo kay Lord. Tanan ni ambal nyo na yambal. Lord, thank you, Lord! Lord, thank you, Lord! Nakabot kami na, Lord! Thank you, Lord! Dali mga po, namin safe, Lord. Kami, Lord, ha? In Jesus' name we pray! Amen!